berada di lokasi lereng Semeru. Hujan abunya inilah hujan abu di lereng Semeru. Kebetulan rumahku berada di Desa Pasir Jambi. Untuk cuaca dingin banget. Beginilah, bisa terlihat kan guys, abunya, derasnya abu seperti ini. Ini sendal-sendal juga seperti ini guys. Ini HP ku hadapin ke sana ya, biar kalian tahu derasnya erupsi Semeru hari ini. Derasnya abu vulkaniknya Semeru tambah deras ini. Ini di teras rumah pun masuk. Lihat, untuk lokasi aku berada di Kecamatan Pasir Jambi, yaitu berada di lereng Semeru. Yes, lokasinya sangat dekat sama Gunung Semeru. Itu juga abunya. Aku tadi juga habis dari luar dan memang benar baju aku pun kayak bukan baju sih, soalnya tadi gerimis sambil muncul abu ini guys. Jadinya ya bisa kalian bayangkan baju jadinya kayak gimana.